Selamat datang di channel Wilayah Tutorial. Berikut ini saya bagikan kepada Anda cara mengatasi laptop muncul suara aneh ya teman-teman, ketika kita ingin mengaktifkan speaker di laptop ataupun PC kita. Jadi buat teman-teman yang mungkin mengalami masalah ini, di mana ketika Anda membesarkan suara volume tetapi ada suara aneh yang muncul seperti yang saya sudah rekam sebelumnya. Contohnya seperti ini ya teman-teman. Dimana saat saya mengalami masalah itu di laptop saya langsung kotak-atik ya dan cari tahu masalahnya di mana. Dan ternyata yang menyebabkan munculnya suara aneh yang barusan Anda lihat tadi itu ada settingan yang perlu kita nonaktifkan ketika kita ingin mengaktifkan sebuah speaker ya di laptop kita. Nah, bagaimana untuk settingannya dan untuk menghilangkan suara aneh tersebut, bisa ikuti langkah di video ini. Cara yang pertama, kalian alihkan aja kursornya di control panel dengan cara mengetik secara manual di search ini dengan kata kunci control panel ya. Setelah muncul control panel seperti ini, kalian bisa langsung klik aja open. Kemudian di sini apabila tampilannya seperti ini, kalian tinggal pilih aja hardware and sound ini. Atau kalau tampilannya layer icon seperti ini, kalian tinggal klik aja bagian sound. Nah, di sini kalian bisa menyesuaikan. Nah, di sini kita langsung klik aja hardware and sound ini. Kemudian selanjutnya teman-teman bisa langsung klik aja bagian sound ini ya, seperti ini teman-teman. Kemudian berikutnya setelah masuk di tampilan ini, jadi yang menyebabkan suara tadi muncul di laptop saya itu di bagian recording. Jadi kita alihkan di bagian recording. Kemudian stereo mix-nya ini aktif ya teman-teman. Itulah yang menyebabkan munculnya suara seperti yang kita dengar tadi teman-teman di awal video. Jadi teman-teman di sini kalian disablekan saja apabila di sini posisinya enable seperti ini. Jadi kalian langsung disablekan aja seperti ini teman-teman. Kemudian nanti kalau ada tombol apply yang bisa diklik, kalian klik aja apply. Kemudian selanjutnya oke. Nah, barulah di sini di laptop saya ini tidak muncul lagi suara aneh seperti tadi. Dan di sini baru kita bisa mengaktifkan speaker di laptop kita tanpa ada gangguan suara seperti tadi teman-teman. Jadi seperti itu ya teman-teman untuk mengatasi suara laptop yang muncul suara aneh ya secara tiba-tiba. Jadi settingannya itu pastikan kalian nonaktifkan aja untuk stereo mix, karena stereo mix ini ya di sini bisa merekam suara internal ya. Jadi ketika kita sedang melakukan sebuah rekaman di laptop kita dengan suara internal, kalian aktifkan aja stereo mix, dan jika sudah digunakan, teman-teman silakan nonaktifkan aja. Dan rekomendasi dari saya ketika mengaktifkan stereo mix ini, laptop Anda diharapkan kabel untuk menginput suara secara eksternal menggunakan audio tambahan dengan kabel di sini kalian colokkan sehingga tidak muncul suara aneh seperti tadi teman-teman. Nah, mungkin itu saja untuk video kali ini, cara mengatasi laptop muncul suara aneh. Semoga video ini dapat memberi manfaat. Sekian dan terima kasih.